isa, õed, vennad, õpetajad programmeerivad meid ju siis, kui me oleme väikesed. Ja meie ajus töötavad need programmid automaatselt. Ja kui me nüüd ei pane tähele, siis need programmid võivad meie elu teha meie jaoks ebameeldivaks. Meie ülesandeks on ära muuta need programmid, mis meie elu rikuvad ja sisestada ajusse uued programmid. See vägi on teil olemas. Ainult programmeerige ise ennast. Teie aju on arvuti. Ja ta ei ole mitte tilluka individuaalne arvuti, ta on serverist ka suurem. Ta võimekus on suurem kui serveritel. Aga me ei oska seda nõnda nimetatud aparaati kasutada. Ja nüüd siis, kui te 21 hommikud olete niimoodi korranud 26 sekundi jooksul vastavad lauset, mida te soovite, siis see hakkabki tööle. Ja järgmine kord, kui te vihastate, siis vihastamise ajal tuleb teil meelde, et ahaa, nüüd on mul paras aega hakata seda tunde energiat ümber tegema. Ümber tegemise asja ju te ometegi teate, et keskendunde sellele vihatundele või süütundele või alaväärsuse tundele või väärtusetuse tundele või hoolimatuse tundele teiste poolt. Need on kõik energia väljad ehk vaimu jõud. Viimene kui üks. Ja kui te nüüd keskendute ja tulete peast südamesse, mis tähendab peast südamesse tulla? See tähendab seda, et lõpetate mõtlemise, lähete üle rindkere tunnetamisele. Tehke proovi, tehke praegu proovi. Tulge peast südamesse. Tulge tunnetusse, tunnetage oma rindkeret. Sest kui te tahate oma neid vaimujõude, ehk oma loovad jõude ümber programmeerida, siis te peate olema südames. Te ei saa siis seda teha, kui te olete peas, kui te mõtlete. Südamest te saate ise enda kohta kõik vastused, mida te küsite. Aga sel hetkel, kui küsite, peate lõpetama peale küsimist kohe mõtlemise ja minema üle tunnetusele. Vastus tavaliselt tuleb südame kaudu ja kas mugavuse või ebamugavuse tundena rindkeresse. Näete, teil on vaimujõud, kõik teie tunded. Need on loomejõud, nad loovad. Ja kui te ei pane neid tähele, siis võivad luua teie elu selliselt, mis teile ei meeldi. Ja ärge otsige väljast poolt, kui teie elu on viltu läinud, ärge otsige põhjusi väljast poolt. Neid ei ole seal. Põhjused on kõik meie enda sees energia väljade näol ehk tunnete näol. Aga me oleme elanud ju vanas paradigmas, kus otsitakse põhjust alati väljast poolt. Kuna ma olen vene ajal sündinud ja vene ajal elanud, siis oligi niimoodi, et põhjused olid alati väljas pool. Ja kui siis ikka see süüdlane leiti üles, väline süüdlane leiti üles, siis oli probleem ka lahendatud. Aga ei ole süüdlasi väljas pool, põhjused on meie sees, süüdlasi ei olegi olemas. Teie ise ei ole ka sellepärast süüdi, et te olete kaasa võtnud kogemiseks siin maa peal negatiivseid tundeid. Aga kui te olete alaväärsuse tunde sees, siis te samastute selle tundega ja usute kohe täiesti siiralt ja sinisilmselt, et te olete üks väärtusetu produkt. Olete ju seda kõik kogenud? Ei ole. Tegelikult te olete kõik oma baas olemuses, olete kõik täisväärtuslikud. Viimane kui üks. Ja te olete kõik terviklikud.
Ja nüüd te võtate siis need tunded kaasa, millega siin maailmal oma elu luua, oma keskkonda luua. Ja kui need on negatiivised, need tunded, siis te samastute nende tunnetega ja ütlete, näete, mina olenki niisugune paha alaväärne, mitte kellelegi ei sobi, ei kõlba, keegi mind ei armasta. Siis te usute neid kaasavate tunded sinisilmselt. Aga nüüd siis on teil vaja seda mõistuse väge kasutada. Ja looge endale siis selline programm, et mina märkan alati oma alaväärsuse tunnet. See tähendab seda, et kui teil see alaväärsuse tunne kellegi sõnade või tegude tagajärjel käivitub, et te tõepoolest seda märkate ja saate seda ringi teha. Öeldes mina kogen praegu alaväärsuse tunnet. Ja ütlete nii kaua, kui see osa tundest ära kaob. See on tõsine töö tegemine ise endaga. Aga kes veel sellest ei usu, siis elu paneb meid seda uskuma. Meie enda energiat, meie enda kõrgemad jõud, meie enda kõrgem mina, meie oma tee juht, leiavad need nipid, kuidas mina ämbrisse piima sisse torgata, nagu väikesel vasikel, kes ei oska ämbrist piima veel juua. Meid pannakse õigemini meie enda sisemises kaasteadmises olukorda, kus ei ole ringteed, pead otse minema, pead hakkama mõtisklema, mis ma siis nüüd teen. Peate ennast oma tunnete osas muutma. Ja vaat see töö ise endaga ja oma tunnete muutmine, oi kui raske. Eriti andeks andmatuse tunne, eriti vimma tunne, eriti süü tunne, emmekesed. Tunnete oma laste pärast süüdi, sest lapsed on praegus aja lapsed. No, näete, millised nad on, aga nad peavadki sellised olema. Lapsed alates 12. kuni 25. eluaastani peavad hästi palju emotsionaalselt läbi elama, et luua endale väga paljude megabaitidega aju. Ja kui nemad siis ei saa neid emotsioone läbi elada, siis nende aju on üheülbaline, nad ei oska elu keert käikudes elu suhtes probleemide lahendusi leida. Aga meie oleme ju hirmsasti kardane, et nendega juhtub midagi. Ja siis me üritame neid nii palju, kui me saame alla suruda. Selle asemel, et neid alla suruda, neid tantsutada ja nende energiaid mitte lasta välja voolata. Oleks vaja neid suunata või ise kaasa minna, ise ka teha korralikult lollusi. Sellepärast, et me oleme nüüd täiskasvanutena täpselt samasuguses seisus, kui on praegu teismelised. Me peame ju oma aju, need vanad programmid, mis meid on siia maani toitunud, mille ajenditel me oleme käitunud, me peame need ju ümber tegema. Me oleme ise ka praegu nagu teismelised. Me vajame uusi muljeid, me vajame šokiteraapiat, me vajame kõike niisuguseid uusi elamusi, uusi arusaamasid. See on aju ümber korraldamiseks, aga see on palju raskem ringi teha kui teismelistel. Teismelistel ei ole veel kindlaid neid juhte teid, nad alles ise loovad seda. Aga meil on juba need kindlad rajad sisse tallatud ja nii hea on ju vana viisi käituda. Noh, lähete tänapäeva peal kellegagi sõnelemisse. Noh, vana käitumise mall on ikka, saadad selle kohe kuu peale ja mõnikord veel hästi sooja kohta ka. Kohe süda rahul, aga nüüd enam ei saa vana viisi teha, nüüd tuleb hakata oma mõistuse väge kasutama, et millise tunde see tegelane minus siis nüüd käivitas ja
kas ma siis teen nüüd selle tunde ringi või ma olen nüüd uhke, et ma sain teise paika panna? Kui ta on mind vihastanud või solvanud, meie arvates on meid solvanud. Me ju arvame, et teised teevad meile haiget, eks ole? Me ju arvame, et kaasad teevad meile haiget. Meie sõbrad või töökaaslased teevad meile haiget. Me väldime mõne inimesega kokku puudet, sellepärast, et ta on üks igavene mõlakas ja iga kord mul on väga paha tunne, kui ma olen teda kohanud. Ja pange tähele. Teil on kindlasti igal ühel mõni inimene, keda te püüate eirata ja mitte kokku saada, väldite. Selle asemel, et teda eirata, spetsiaalselt suhtlete temaga, spetsiaalselt kohtute temaga, et teada saada, milliseid tunded ta teis käivitab. Ja kui ta käivitab teis solvumise tunnet. Ja see on ju nii tõeline. Sellel hetkel on ta tõesti viimane mölakas. Vaata, kuidas jälle ütles. No näed sa, kuidas ta minuga käitub. Aga kuidas ta tohib niimoodi teha? Aga siin maa peal ei ole mitte midagi juhuslikku. Või arvad, et on mõni asi juhuslik? Absoluutselt mitte midagi ei ole juhuslikku. Kui teie ellu tuleb mõni inimene, kes teile kõvasti haiget teeb, teie teatavad negatiivsed tunded üles tõstab, käivitab, nagu öeldakse, teie nutate ja noosute seal kuskil nurgadega ja kirute teda, siis sellega tegelasega on teil tehtud kokkuleppe, et vaata, sa ilmud minu reaalsusesse ja siis sa teed mulle niimoodi. Juhuslikult ei kohtu. Mõni inimene ongi tõesti valinud selle rolli olla väga paljude jaoks negatiivne katalüsaator. Mis te arvate, et sellise rolli valimine on mõnus tegu? Kuidas me hindame neid, kes on valinud meid aidata kasvamisel? Kuidas me arvame nendest inimestest, kes tõstavad üles meie alaväärsustunnet, kes tõstavad üles meie väärtusetuse tunnet, hoolimatuse tunnet, tõstavad üles meie solvumist ja sallimatust. Mis me ütleme nende inimeste kohta? Mölakad. Tõelised mölakad. On ju niimoodi, jah? Aga tegelikult on nad valinud selle rolli teadlikult meie enda palve, et meid aidata kasvada. Ja nii, kui me siis nüüd läheme tagasi sinna oma hinge koju, jätame füüsilise keha maha, mis te arvate, et siis selle üle ei arutada vastu pidi. Me tuleme kokku selle mölakaga ja arutame, kuule, sa ikka vähe tegid. See jäi natuke lahjaks see värk, sa oleks pidanud nagu rohkem tegema. Mul jäi seal mingi asi veel alateadvusse. Nii et kõik need türannid, vaata, kes on Kastanedat lugenud seal, ta ütleb ju väga hästi, tead, kui sul on ikka isiklik türann, kes sind solvab ja sulle igas mõttes see sinu enda tundeid käivitab, mis on ebameeldivad, siis sul on ikka seamoodi vedanud. Nii et vaadake nüüd teie ise enda osas, kes teil on siis see türann, kes teid aitab kasvada. See türann aitab ju teil kasvada. Oi, loomad mängivad meie elus väga suurt rolli. Olgu ta koer või kass või lehm või hobune või lammas. Nad on samasugused õpetajad nagu inimesed meie kõrval. Ja nad ei ole ka jälle juhuslikult meie kõrval. Kui te olete ikka ühes elus ühele oinale üle kohut teinud, siis see oinas tuleb uuesti meie ellu ja teeb meile. Ja siis sa tunned ingeliselt, kui palusalt ta sulle haiget teed.
Nii et kui te teete ja olete hoolimatu mõne looma suhtes, siis ärge arvake, et see hoolimatus kuskilt mööda külge maha jookseb või tagasi tegemata jääb. Ei jää. Nii et praegu on väga oluline ka loomad oma vendade ja õdede hulka arvata. Nii, rääkisime vaimujõust, need on teie tunded. Rääkisime mõistuse jõust, et pääst. See on teie kohaloleku seisund. Olete teadlik, mõistuse vägi on endast teadvel olev seisund. Ma tean ise ennast praegu, tean millised tunded mul praegu on, kuidas ma ennast tunnen ja nii edasi. Ise endast teadlik olemise seisund. Siis te, kui te olete teadlik, kasutate mõistuse väge. Panete tähele oma tundeid. Aga selle mõistuse väe kasutamise juures on see konks, et kui ikka see tunne on üle pea lained kokku löönud, siis ei tule meeldegi. Ja te olete jälle samas seisus. Nii kaua olete, kuni olete kogemuse kätte saanud. On olemas veel kolmas vägi. Ja ka selle väega tuleb tööd teha. Ja eriti praegusel ajal, see on armastuse vägi. See on niisugune tunne teie sees. Teie kõik teate, mis on armastuse tunne. Ma ei pea silmas kehalist seksuaalset tunnet. Ma räägin agapest. Ehk tõelisest, sügavast, südamest, tulevast armastuse tundest. Ka selle väega tuleb osata ümber käia. Mis te arvate, kas te oskate? Kas te arvate, et kui te valimatult armastate kõiki ja kõike, kardate igal ühele kaela ja kleepute nendele külge ja kiidate neid ja armastate neid, kas see on õige nii viisi käituda oma armastustunde ajendil? Niimoodi ei käituta oma armastustundega. See ei ole enam õige armastuse tunne. Seal on juba midagi muud selle sees. Tõeline armastuse tunne. Ei vaja kellelegi kaela kargamist, kellelegi seda lahti seletamist, vaid seda tajuvad inimesed teie kõrval, kui teie süda on avatud ja teie lubate endast läbi voolata armastuse energial, teised inimesed tajuvad teie kõrval selle jala maid ära. Te ei pea sellega nagu lipuga lehvitama, aga rääkima, kuidas te kõike ja kõiki armastate. Sest ei saa armastuse ajendil lasta endale pehe astuda. Kui te armastate kõiki ja kõike ja teised inimesed hakkavad teie suhtes hoolimatult käituma, sokutades oma ülesanded ja kohustused teie kaela ja teie nüüd ei oska selle armastuse väega midagi muud peale teha, hakata, kui teete teiste eest ära kõik armastuse pärast. Mis see tähendab siis? Kas te peate, et kui te kedagi armastate, peate laskma ise ennast türanniseerida ja endale igasuguseid ülesandeid kaela sokutada? Peate või? Kui te armastate, siis te armastate niimoodi, et enne kõike te armastate ise ennast. Ja käitud ise enda suhtes väga väärikalt, lugupidamisega. Ja kui te teete seda ise enda suhtes, siis ülejäänud osa tuleb automaatselt. Te suhtute ka teistesse väärikalt. Nii et kui te kedagi armastate, peab olema ikkagi ise seisel, peab ikkagi
mitte laskma endale pähe astuda ja endaga mitte teha igasugu nii, mis teisele pähe tuleb. No, mõni armastab oma abikaasat nii väga, et abikaasa tegude pärast, mis ei ole sugugi väärikat, on nõus vaid olema ja mitte nendele tähelepanu juhtima. On nõus lubama teha sellel, kes on teie armastatu, lubate teha väärituid tegusid. Aga me ei saa ju kedagi muuta. Me ei saa öelda, et sina ei tohi nüüd enam niimoodi teha, sest mina armastan sind. Vaid teie armastus ei, te ei pea seda kinni panema, seda armastuse tunnet. Aga te ei tohi lubada ise endale pähe astuda. Nüüd mõelge ise praegu. Kui palju te olete lasknud endale pähe astuda? Millal te olete endale pähe astunud? Nüüd on teine pool samuti. Kui te armastate kedagi väga, siis meil on vana arusaamine, vana paradigma. See peab olema minu oma. Peab või? Ei pea. See peab olema mul pihus. Ja see, keda ma armastan, peab tegema täpselt nii, nagu mina tahan. Mõelge nüüd ise endale, kas te olete nii käitunud? Olete nõudnud sellelt, keda te armastate, teatavad käitumismalle? Ootused olnud. No, teil kõigil on need kogemused. Ega siis need kogemused, mis te saate oma armastust jagades kellegi teistega, ega nei sellepärast, et te olete kellelegi üritanud pähe istuda ise, ei tähenda seda, et te oleksite halb, vaid te kogete kõiki neid situatsioone ja kui siis nüüd see inimene, kes on teie kõrval ja keda teie armastate ja tema elu väljakutseks on mitte lasta endale pähe astuda, siis te peate ju korduvalt seda proovima, et ta saaks teile ei öelda. Te ju ühtlasi õpetate talle niimoodi, hakka vastu, ära lase enna sulle pähe astuma. Õpi see ennast kaitsma, õpi see ennast enda eest hoolt kandma. Need on vastastikused tööd ja kus see kohalt siin see piir nüüd läheb, no seda peate igaüks oma isiklikus kogemuses ära tajuma. Ja aga enne te saate kogemused, nii et korduvalt ikka astute ämbrisse. Mõnel on kohe eriti suur ämber, kus saaks mõleme jalaga sisse astuda. Aga eksimused on vajalikud. Kuidas te õpite siis aru saama? Kus saadik võib ja kus saadik ei või? No nii, vanemad on kõige rohkem ahistavad oma tõelise armastusega, südame armastusega, ahistavad kõige rohkem oma lapsi. No nii, emmed, isid, kuidas on? Kas te ahistate oma armastusega omi lapsi? Noh. Ja tänapäeval need lapsed on üsnagi uut moodi, ega nad ikka ei lase endale. Aga see on ka see õppetund, armastuse vägi, kuidas me seda siis, kuidas me realiseerime oma väge, kui me kedagi armastame. Ei saa teise tahte vastu minna. Miks me siis nii kangisti oma lapsi vii ahistama oma armastusega? Sest me koledasti kardame, et nendega juhtub midagi. Kui nad ei tee niimoodi, nagu meie oleme nüüd juba kogemused kätte saanud. Teie põletasite oma sõrme vastu pliidi ust ära, vastu tulist pliidi ust ära. Ja nüüd te üritate lapsele öelda, et ära sa katsu pliidi ust, sellepärast see on tuline. Aga te ei saa aru, mis asi see on.
mis asi on tuline. Ta peab seda ise kogema. Ja kui ta seda ei koge, siis ta ei saagi aru sinu jutust, mis asi see tuline on. Kõik tuleb oma naha peal läbi kogeda. Ja mida rohkem te siis lasete, aga siis ikkagi peate silma peal, et päris selle füüsilise keha ävinguni asjad ei lähe. Et õpetate siis ise enda füüsilist keha säilitama ja hoidma. Aga lapsed vajavad meeletult 12-25 selles vahemikus adrenaliini. Sellepärast, et kui nad saavad seda adrenaliini ja kui neil on emotsioonid laes, teate, mis siis ajus, laste ajus juhtub. Kuna meil on 100 miljardit ajurakku, siis ajurakkud oli ümber on niisugused halud, mida nimetatakse dendriitideks. Mida rohkem neid dendriite tekib, seda suuremad võimalused, ehk megabaitid suurenevad. Seda rohkem on paite ajus. Ma toon võrdluseks selle arvuti, siis te saate aru, ajul on siis suurem maht. Ja see, et panna siis areng kinni kuskil enne 25. eluaastat, on vaja müeliini kiht kasvatada neuriitide ümber, et impulsid liiguksid tohutu kiirusega. Aga see juhtub, aru tuleb siis pähe alles 25-aastaselt. Aga meil on ka nüüd endale vaja uus aru pähe kasvatada. Vanaga ei ole enam midagi peale hakata. Vanad energiad ei toimi enam. Praegu te olete, tunnete, arstid räägivad ja mul on nendega nagu niukana kokkuleppeline suhtlemine, et millised haigused praegu on ja praegu on ärevust väga palju. Kui te olete siin, kas te olete märganud, et te lähete äreväks asja eest teist taga? Ärevustunne on praegu põhiline. Ärevustunde vastu te saate kasutada Valderiani. See on ka öösel unes õpetatud, et tasakaalustada ise ennast nuusutage Valderiani. Seda on vaja sisse nuusutada lõhnana. Tal on omadus tasakaalustada meie energiaid. Kes elavad maal ja kellel on maa kodud sellel ja kuskil niisuguses metsa ääres, kus Valderian kasvab, siis te võite kasutada Valderiani juurt ja nuusutada seda. Aga on olemas ka tinktuur, mida võite nuusutada, et ärevust maha võtta, et ise enda energiaid tasakaalustada. Ja et armastuse väega tuleb ka teadlikult ümber käia, mitte seda lahmida siia sinna. Ega laiutada, sest mõni inimene tõepoolest, kui teil on armastustunne, tõepoolest ei kannata teid välja, on küll niisuguseid inimesi. Põgeneb ära selle eest. Ta lihtsalt, sest armastuse energia on väga kõrge sagedusega energia. Ta on väga tugeva jõuline. Ja kui te kiirgete seda väga tugevalt välja, siis mõnel inimesel, kellel on madal sagedus, kes elab põhiliselt negatiivsete tunnete baasil. Ja see, teate, see on umbes nii, nagu te paneksite tema kehasse 220 voldi asemel pistaksite 1000 voldise traadi. Tema traadid võivad sõna otseses mõttes lihtsalt läbi kärsata. Sest kõik tunded, mis meie sees on, on energia ja seal on ka pinge ja tugevus. Te ju tunnete neid. Ja selleks, et arendada ise ennast, on vaja kõrgemate energiatega tegelda.
Ja armastuse tunne on üks niisugune tunne. Ja praegu on ka see häda, et südamed klopivad asja eest teist taga. Olete märganud? Teevad jõngs, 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 jõngs. Kui tunne nagu keegi võtaks käega südamest kinni, pigistaks läbi ja siis läbi sõrmed ja nagu tuleks ludinal vesi või veri. Niisugune naljakas tunne. Ja saate ma südant rahustada, praegu on müügil kokarboksilaas. See on B1 vitamiin ehk benfogamma. Aptekis vabalt müügil. Võite seda tarvitada täiesti vabalt. See on südame B1 vitamiin. See on üks asi ja siis süda läheb kergesti rütmist välja. Nii, kui süda läheb rütmist välja, siis on niisugune võte. Hingate 4 korda sügavalt sisse, väike peetus, 4 korda välja. See on niimoodi, et sisse hingates loete 1, 2, 3, 4, väike paus, 1, 2, 3, 4, väike paus ja jälle sisse, 1, 2, 3, 4. Aga see pole kõik, et te ainult hingate. Teil on vaja see inimene või loom või lill või mis asi, tahes, mida te armastate, kujustada endale südame kõrvale. Nii, et teie südames käivituks armastuse tunne. Ja vaat nüüd teete seda. Loete ja samal ajal kujustate. See tahab natukene harjutamist saada. Niimoodi rahustate oma südame maha. Sest südame ülesanne on genereerida armastuse tunnet. Aga kui teil on nii palju neid muid tundeid, mis segavad seda südame armastuse tunnet või katavad kinni õigemini, siis need riguvad südame rütmi ära. Viha on üks neid, süütunne on, alaväärsuse tunne on, hoolimatuse tunne. Ja neid tundeid, neid negatiivseid tundeid on veel kui palju. Aga niimoodi, nagu ma praegu õpetasin, on võimalik oma süda viia tagasi tasakaalu.